Rajen Hanse lapen Men Rongpi atum chelangsi Jaja Enghi aphan apran armurdet pu akoi keklang. Jirikindeng Police Station keparlo Ronghang arong amekar Men Rongpi lapen ajirpo atum pen kedamtang nini nithom aphrang Rongnihang arong damsi Jaja Enghi athengpi namdam pen athengpi ta rotlo. Bonta Jaja Enghi abang kave aphi poisa pipe pin pen athengpi vandetlo. Kedamtang niphai 13 arni Men Rongpi abang thengpi ahemphu Jaja Enghi aphan phone call si thengpi adam poisa nangchingthum non pu hang pamesi Jaja Enghi ta vangsi chetonglo. Bangso kachetong along Rajen Hanse setame chetongdunsi horjun rappetlo. Horjun bom ahut kopi koson pen lone chebohong dutsi Rajen Hanse atum Jaja Enghi aphan un-an areng ahu pasosi habit vardamphit. Lapen niphai 14 arni kangsam apor malom Rajen Hanse abang puthot Jaja Enghi aphan habit kevardam adim pen chingthum damthusi Jirikindeng Hospital along an se kelangji aphan vanlo. Bonta areng ahu keso ahir kangtangrak ajok apran damjuilo. Jaja Enghi aphan apran karmutdet atum Rajen Hanse lapen Men Rongpi henlo. Labang hini angbong pen Rajen Hanse abang ke neplonglo bonta Men Rongpi abang aphan ke neplonglelang. Apran kedamjui Jaja Enghi ahem asor lapen adon arap atum nangkapachinidun ke Jaja Enghi aphan apran ke-en along kacherapdun atum an aphan ke prapjin pen neplapsi ahok akangsai pivek nangji pusi kehang padopon. Jirikindeng pen Rensing Teron, News Fast Karbi Anglong. Amar along aprek si khonang kurilo. Amani tum ra bang ave, thengpi na thang neli bang ra hari damjui. Nang thi sabara bang ta bang along so yap do. Amatsi bang phone, bang along phone kurilo. Phone kedengdun atum si nangthanlo. Thengpi bang pondetlo. Tina dable, poisa nangpachingthum tang ho. Ma muni punu bang lote than oi pu lo ha dei. Labangso nangkehang Men Rongpi ma komatlo nangkehang? Men Rongpi lo. Men Rongpi. Men Rongpi si nanghanglo, thengpi pon ta men lo. Labangso thengpi nanglitum tong kachijor ma mante? Netum si kachijorlo, ama anam bang nangpipedetlang pajarlo. Anam nangchingthum ma pusi phone nangke-call lo bo? Oh, anam nangpipelang apot, poisa nangpachingthum ma pusi phone nang-call lo, ma lasi neli bang thanlo. O thengpi bang pini pon-etlo tang ho. Itum bang ave phe ma, bang along phone nang-call re, apoisa pen adam nangpachingthum ma, thengpi bang pondetlo. Tang ho ma, thum amoi pusi neli thanlo ma lasi Budhbar adap aphrang banglo. Ma lasi ne bang hor ok chulo junlo pulo he. Ga ju bang ba chilotlo. Nanglitum aphan komatlo birta nangpi, la? Birta nangpi mane dak pensi phone nangkurilo. Dak Jirikindeng rong aso si. Chevai-etlo nangchingthum pu ma nang phone nangkuri? Sopiklo bang chok mang der ma. Sopiklo. Ahut avepinlo pu anlo. Ante nanglitum kopilo pupo la kapathilot atum aphan nanglitum kopilo keklem ke? Klem abang ke neli ta ke sorlo pulo ne la hem bang hem the atum bang koson ne nangpudunji anlo. Neli ke ning ehun un-e pu an langding de. Alanglitum aphan nepvek nangji pu ma? Nepvek nangji, nepvek nangji, thana bengvek nangji, luledet nangji pu an neli ke. Nepin an neke thina apot, nepin ateng pa thina hadak thana arlo. Lasi kove netum ta hem chedam long vangvedetlo. Lasi netum ta Rongnihang arat aphan ta chehang nangkoklo lapen ke netum vang ta vangpetlo. Lasi na kethitang si nang-iphu pan bisarlo. Prem hong vet pilonglo la-an chot nalo. Lasi netum abang ke kapathi atum aphan abang ke neli ahin pen puji ta nepvek nangpo lapen thana bengvek nangpo pusi neli ahin pen ta chedonlo la abang ke. Neli me netum rong asar Serakor telo lapen ke ahokpet alangli Budhbar aningve jongsi thithe pute, piningve Hukurbar aningve abang ke rong arat pen meeting dorapetji lapen secretary president chebak-i pu aningve lo. Sitame alangli bang tumi bang chok atheng pen thilotlo. Lasi neli ke Rongnihang agaonbura lo. Lasi neli ke sorkari gaonbura kali, sitame GB lo. Lasi neli asap ke ara registration number anta neli chelong. Ante nanglitum chinidun ma bangso kethilot abangphu pen hala kapathilot atum aphrang pen ta kopine aning kacheso do, lason nanglitum chinidun ma? Labangso latum non chepathilot pu abang nelitum ta chinidunde pen aphrang pen ta latum aning cheso tang pu ta neli ke chinidunde. Labang ke ahokpet lo dei. এনেকে কৈছে যে মেঘালয়ত লৈ খোৱা বুলি। সেই ল'ৰাটো? অ। সি নি পেলাই পেলাইছে? অ, সিয়ে লৈ গৈছে। অ, কি নাম সেইটো নাম? মেঘালয় লংপি। অ। এই বাইদেউ আছে তো। না বাইদেউ? সেইটো ৰংপি, কি ৰংপি অ। এইটো নাম? সিয়ে লৈ গৈছে। জিৰিগিনিঙৰ ল'ৰা, মেন ৰংপি। অ, মেন ৰংপি, অ। অ, এইটো জিৰিগিনিঙৰ ল'ৰা। মেন ৰংপি ঘৰটো কোন? মেন ৰংপি ঘৰ ক'ত? মেন ৰংপি। অ, মেন ৰংপি আহিব। এতিয়া মানুহ যাওক, পিছত নাপাব আপুনি। মইতো তাকতো লৈ এতিয়া যাম। আনিব। তাকতো মানে ইয়াতে এই বিচনা চিচনা তাতে এই চিকিউৰিটি আছে তাতে। মেন ৰংপিয়ে তাৰপিছত মেন ৰংপিয়ে জংঘলত নি পেলাই থৈ দিলে। অ, ৰাতিপুৱা লৈ গৈছে। তাৰপিছত জংঘলৰ পৰা কোনে আনিব? জংঘলৰ পৰা মইহে লৈ গৈছোঁ। হস্পিটেলত? অ। অ, কেতিয়া নিলি? কিমান সময়ৰ পিছত আহিল? যোৱাকালি 4টা। 4টা বজাত। তাৰপিছত গম পালি যে জংঘলত পৰি আছে, তাৰপিছত তই আকৌ ঘৰত লৈ গ'লি। ময়ে লৈ গৈছোঁ। অ। জংঘলত কিয় নি ৰাখিলে মেন ৰংপিয়ে? সি লুকুৱাই ৰাখিছিলে? সিয়ে মাৰিলে চাগে। অ, যে দেখা যাব, এইটো বস্তুটো এনেকুৱা হৈছে, সিও চাগে নি পেলাই মাৰিলে নেকি অলপ? হ'ব পাৰে নেকি? এতিয়া মাৰাৰ কাৰণটো কি? মাৰাৰ কাৰণটো এনেকাই আৰু। আমি খাইছোঁ, ইয়াতে মই খালোঁ। নাই, নাই, এনেকে মাৰিব, তাক মাৰি পেলাই আকৌ জংঘলত ৰাখিব, এইটো নহয়। আচ্ছা, এইটো তোমালোকে নকৰিবা। ছিংগল ল'বা। ইয়াতে পেলাই ৰাখি পেলাই, মাৰি পেলাই ইয়াতে পেলাইছে। জখম হৈ পেলাই। তাৰপৰা ডেড বডি ইয়াত অনাৰ কাৰণটো কি? পেলাই থৈ দিছে, মাৰি পেলাই ইয়াত পেলাই থৈ দিছে। লুকুৱাই থ'ব বিচাৰিছে। সি লুকুৱাই থৈছিল আৰু তই পিছত লৈ গৈছ, হয় নাই? অ, ময়ে গম পাই এইখিনি আকৌ লৈ গৈছোঁ ইয়াৰ পৰা। নাই, আকৌ গম নাপাব। অ। কোনে কৈছে আপোনাক? La nanglibong koson pensi apran dam-ikjuilo? Koson nangli la, neli kedo Kheroni mati. Lasi khobor longsi kevang-ik. Oh, komantu lo ante la kithi ya? Budbar aningve, jira nang ni kaklo, Budbar aningve bon. Budbar aningve lo. Nga Bristibar aningve ke thilo bo. Ke thitang hom yok lo ke. Ante nanglitum la nanglibong chevoi lo pu koson pensi chinilo? Chini ja rong so khobor rong thanlo. Kapathi amonit nangli chini ma? Hanse pu, Hanse. Amen koson lo la, so Hanse amen eh? Amen li le pa chini la. Amen pa chini la. Rajen Hanse. Rajen Hanse. Ingnuvet ma Arleng ong lo kapathi ba? Men Rongpi. Men Rongpi. Banghini lo bo pute. Men Rongpi pen Rajen Hanse.